Ka nnete ke a leboha mme motswadi, ke a leboha. Ke o leboha ka ntle ka mohelo ka moelwa lesea popelong ya hao ke fumane bodulo wa nthata re so bonane ke le morusu ke sa robatse bosiu ke raraya sa pitsa le thapisane qhela diqhana mme motswadi ke a leboha. Ka nnete ke a leboha, ke o leboha ka hao mamello ya mahlaba mahlokong a hlabang a boimana kgwedi tse robong ke tlola ka ke a lwana ke sa lwane mahlokong a pele ke a bile bona sa hao sefahleho mme motswadi ke a leboha. Ka nnete ke a leboha, ke o leboha ka tse mofuthu diatla nsikara ke le moralo ke le thoto atleng tsa hao ke fumana se aparwang ke roba le jejele tseleng tse di kotuang tshwara wa ntataisa mme motswadi ke a leboha. Ka nnete ke a leboha, ho leboha ka kgabileng kgodiso kgahla lerato e kgaphatsa fahleng sa hao ke kgotlela ke thimula ntidi ke sa tsebe senjang ntlong tsa kokelo ya kgafetsa pholosa ba ka bophelo mme motswadi ke a leboha. Ka nnete ke a leboha, ke o leboha ka kgabileng thuto kgalefa ya ho hlompha lo tshaba mmupi wa nruta le sesitheo tse lehlonona selebelo ntjhanyana ka thuto tla bula bokamoso mamati mme motswadi ke a leboha. Ka nnete ke a leboha, la bile masihlane masisa pelong ke lla ke itlhakola ke hlakola dinyepetsi ho ba lefa le atleng tsaka o nkentse monna ntheme ke lesole ke kabelwa manong a bophelo malepa ke a fumane ke thabile mme motswadi ke a leboha. Tjhe ka nnete ke a leboha, puenya marena ke nna Tlholwela.